Na svetoj cesti Petrovačkoj, u koloni dugoj izbjegličkoj, krajišnicima iz Donjeg Lapca i Nedina ubiše oca, majku, kćerku i sina. Napustiše u koloni djeca zemlju milu i svetu, krenula za njima čelična ptica u smrtonosnom letu. Iz svojih čeljusti na njih ubojitu raketu pusti, uze čelična ptica živote, baki, majci, ocu i djetetu. Prolomiše se jauci na Petrovačkoj cesti, vrisak, krici i leleci. Petrovačka cesta postade grob nevinoj krajiškoj djeci. Od rakete iz aviona osta zgarište traktora i kamiona, na sred Petrovačke ceste tijela rođenih brata i sestre. Na cesti okrvavljenoj 7. avgustovskog dana u vječnost se vazneše djeca Jovica i Mirjana. A pored unuka milog joj djeteta ubijena Darinka, starica sveta. Pored unuka Jovice ugljenisano tijelo krajiške starice. O teškog i mučnog avgustovskog dana, o bolnih i teških rana, spaljeno majčino čedo, mučena djevojka Mirjana. A pored djece iz Like nepomično tijelo starice Mike. Ne stiže baka Dara da opoje unuke svoje oboje. Odoše zajedno u raj, u krajiški nebeski beskraj. I danas, kad stojim pred krstom, čitam imena mojih zemljaka, vidim djevojčicu i dječaka, Nevenku i Žarka. Gledam iznad krsta na cesti, u krajiško nebo moje i Petrovačko sunce jarko, ispod kojih su nam djece dvoje, moja Nevenka i moj Žarko. Gledam i pitam, kakav to čovjek šalje dželate pilote da čine zločine i strahote, da nevinoj djeci uzima živote. Prislužujem svijeću, prizivam blagoslov sa nebeskih visina, za ubijene oca i sina, za krstana i dijete mu Darka, za Mirka i oca mu Branka. Ta duga krajiška kolona i zvuci zlokobnog aviona bješe im posljednji zvuk, posljednji krik i jauk. Na cesti Petrovačkoj, svetoj i mučeničkoj, sija krst svetih krajišnika, naših svetitelja i mučenika. Ne plači, mili rode, Petrovačkom cestom djeca i dalje hode. Petrovačkom cestom anđeli ih vode u koloni do vječne slobode. Petrovačka cesta nije kraj, već staza što vodi u raj. Živa su nam djeca, eno ih u naručju Save sveca. Evo ih ovdje, mole se sa nama, blagovijeste zoru nevečernjeg dana.